Saatnya kerinduan yang lama sudah terpendam kini Rales kembali hadir di lorong kelurahan dalam segmen Full DJ bekerja sama dengan Royal Studio mempersembahkan segmen Full DJ hingga berapat ke pukul 17 waktu Indonesia bagian tangga buntu. Hadirin, mari kita sambut DJ Adam Timo on the beat. Eu vou represent yang jolly di tengah-tengah sini. Semua
One, two, three, go.